Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigriga ti adda panagbiag da Bernard. Idinto ta addaan met da Mario. Inaramid ni Claudia ti kabaalan na. Tapno agbalin analatak ti anak na ni Mario. Nga agbalin a chess player. Kabayatan na, tinulungan ni Sally ti gayam na ni Bernard. Tapno makastrak kas atleta. Rinaam ti coach ti kinaalibtak ni Bernard nga agtaray. Isu a kinalkal na ti sigud a record da itoy. Kat dita, naamuan ti coach a sigud gayam nga atleta ni Bernard. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas a napaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. At nakadi parikot itikata ni Bernard, Mrs. Oh, da kayo matgayam dayta, coach. Kaya't ko mapili ti anak ko ang makisalit para iti Olympics. Nula ket ta mga bag, Mrs. Uray mano ti ited ko iti coach na. Basta mapili lakit di. Sana mabalinday ta, Mrs. Numaduktalan na dayta panggapyo at dalagat ang ma-disqualified ti anak yo. Kasta ka di. Lipat mo ti na ibagak, coach. Mangrabraba kaklaag. Kompleto tayo ka din. Umunig tayo amin ni tibus. Kasano anang balin nga atleta ti anak Gemma Mirmiraot ani Monica. At dadamag iti pagadalan. Nga isukano ti kalaingan nga agtaray iti grupo da, mami. Day talakot taray? Masapul asaan ka apaabakan ko na. Nalalaing kamot lang ngam iso. Sabali ti pakisalipan na, mami. Sabali akmet. Uray sabali. Tano mga baka, kaawatan ang nalalaing ka ngam iso. Numaabak iti pakisalipan na nga ay ayam. Sika ti kalaingan. Mami, sa anak pa'y anababag. Ita ka di pa'y? Iso nga rod amang namnamak amang abak ka man. Adak pa'y akanayon na kanwang. Iso ang mabuyak amin nga ay ayam mo. Awan ka di kadwa ni Bernard, mami. Pangalaan ngay ni Monica iti pagpasahin na asumurot. Imbag kanyak taad na pagbayad ko asumurot kan ka. Masabat ko ti babae akanayon akakuyog ni Bernard. Kapin-anom ka din ni Bernard, basang. Ha? Kapin-ano? Kunayo, nana? Apay nadamag yo? Nadamag ko laang mat. Dakas ka diti agdamag o kapin-anom. Kanayon mo nga min akakuyog. Agkadalan kami, nana. Madi ka diti kanayon mi apanagkuyog? Ay, awan mo tinbagak amad, Di na magkulaang. Apay nga awan ni Bernard. Napanakisalip, nana. Barang mga bak, kat itandudo na ti rehiyon tayo. Adda ka di magunggunana, iti panagbalin na nga atleta. No palarong pambansa, basit pa'y, nana. Ngam no makadano nan iti Olympics kan SEA Games, medyo dakkel matanday ta, nana. Kunak no bumaknang dagiti atleta, saan ba't gayam? Oray saan abumaknang, nulakat libre ti panagadal na. Dakelen atulong iti masaknan nga awan pagadal na. Apay nga addabak na, at arigagayan na pa'y ti agbalin nga atleta. Tingamin da duma, tarigagayan na, ti kinalatak tinaganda. Nalatak nga men, tinagan ti may isang atleta. Ado dagiti incentives ama ipaikang kuana. Iso ka de, nga kagumaan ti amo tayo nga ag-chess player ti anak na. Di tayo amaw no, niya iti panunot na. Nasauna nga men, nalatak to tinagan ti anak na, no makadanon iti Olympics kan SEA Games. Iswa nasaok at ti kinalatak ti tarigagayan ti daduma. Kasano nga tamat ti lumatak iti gimong? Ay nalatakkan dito'y barangay tayo, gapu iti kinalaing mo nga agchismis.
Inton malampay lang ti pasalip iti marathon. Ay, mabalin la kumaadwa ti pakisalipam, Bernard. Mayat kuma nga isalip da ka iti linnanguyan kan tinarayan. Ay ngam saan ka numat ang mabalin. Mabalin la ko, sir. Sana bale, lalaingam. Inton Olympics, mabalin mon ti makisalip iti duwa nga ay ayam. Ay ngam no ditoy, saan pa ang mabalin? Numangaba ka ditoy, sikat ipan mi iti Olympics. Lalaingak, sir. Wala, agsagana kan Bernard. Mapantanto iti pakaangayan ti pasalip inton malpas ti pangaldaw. Anya jay pagsasaritaan dagiti coach. No ko makanumabalin, duha nga ay ayam ti pakisalipan ni Bernard. Diyak ka mo, mami. Diyak ngamin na pan iji ayan dagiti coach. Hanggang isugayam ngay nasitgan ti may sa coach ni Bernard itay. Apay, asino launay dayjay a Bernard? Player lang aruden iti tinarayan, kayat namanen a makiswimming. Isumat ti mabannog, mami. Saan mo tasi ka? No kano ngamin mga bak, kat dayaw ti pagadalan mi, mami. Apay, masigurado da ka di a mga habak dayjay a Bernard? Kunada mo't analaing, mami. Ngata, amangan mo't numangan iti kilaban ti paglaingan na. Aduda amang ibagbaga, anapartak kano atumaray, mami. Agsagana kan Mario, ingkayon iti pakaangayan ti chess. Da kayon ti agay ayam. Uwan, sir, inakon. Coach, mapanak mo't iti diso, mabalin ko ang makita ti anak ko. Numabalin la ko mga gyanak iti asidag na. Saan mo't nga ron mabalin? Iparit dati kasta, Mrs. Paidam dakit di Sanda kaya ta crowded ti pakaangayan ti pasalip, Mrs. Sana bale, mabuya yumot iti monitor. Kan mabuya yumot lang iti TV. Ta i-cover ti media daytoy. Sayang. Sapay ko mga rod, tada umay, kat mabuya ti anak ko iti TV. Hala, umay kan, Mario. Mapantan iti pakaangayan ti torneo. Wanya Bernard, nakasagana ka kadin. Mapantan iti oval. Uwin, sir. Laglagi pang tibilin ko kan ka. Ag-concentrate ka iti laban mo. Uwin, sir. Di ka paalilaw kadag iti strategy ti daduma. Kaya naganad ka kadag iti bad tactics ti daduma players. Ipamaysam ti tumaray tapno makadanon ka iti finish line. Ika gumaak, sir. Okay. Good luck, Bernard. Thank you, sir. Saan ko makita dito iti pagayayaman ti anak ko iti chess? Ado ti makalingad. Sapay nagbudot ditoy. Inakman biit ijarwar. Adda dagiti atleta ang nakalinya iti oval. Nakasagana da para iti ay ayam at track and field. Umasinagak man. Ni Bernard J. Maysa. Iso ti kadaanan ti rubber shoes. Nakakumbuda ang nakasaganan at umaray. Urayan dalangan ti panagsultip ti mangibaga nga agtaraydan. Yes, sir! Sige, Bernard! Taray! Bernard! Kaslang tartaray amusang iti kabakiran. Anyat klase a tao day dyan. Ay, linabsan na amin akakanwa na ang nakisalip. Sige, Bernard! Takan iti asidip ti finish line. Nagpartak at talaga. Pinugsat ng tinay Kabil Alinas iti finish line. Isutiin mo na.
Nakit di kita at anak ko. Ay, sigurado ang mga bakman. Ne, apay ngay. Matan-awak dito'y tawa. Bumasbasit mo tipiya sa ti anak ko. O delikadon sa mo na. Madiday to yan. Ah, ay, apros ni Mario iti ulo na. Ang kalingotanan. Ay, apay ngay. Ay, marigatanan ti anak ko. Kat no naglaing ti anak ko. Awan pa'y nakaabakan na. At awanan. Nagdumugan ni Mario. Natiliwan tiking na. Salbag na dya kalaman na. Awanan. Kasanupay ang makapan iti Olympics. Awanan at talaga. Sa dino ka diti na kay kamangam, adayon sama kabsat, Ijay Bisayas, kabsat. may sagayam ka nga atleta dya anak maw. Wen, kunak no saan ang mabalin nga agatleta. Mabalin matgayam. Ay, nasapa ka mo't anabalo nga rod kabsat. Anyat impatay ti asawam ngay. Kanser iti bituka. Saan nan analasatan. Ay, anyang impet tinagbibiyagan nyo ijay Bisayas. Nagtrabaho iti kupraan. Datayo tinangabak iti tinarayan. Asinagman kan adayo. Naala amin ni Bernard ti pamadayaw. Congrats! Ado ti inabak ni Bernard. Umadanin ti Olympics. Ni Bernard ti mapili ang makisalip manen. Sa dino ka diti pakaangayan na, sir? Ti kunada kat ijay Paris. Ha? Ngem padaanan tayo no adapay sabali nga ipagadar. Amang ano sana ka makadanon iti adayo apagilyan, sir? Apay kid din asaan. Iti dayta kinalaing mo. Dayta ti mangitundagan ka iti adayo a lugar. Amoy mo ti parikot ko, sir. Adda mang sponsor kadag iti mapan iti Olympics. Ha? Makapanak iti pakaangayan ti Olympics, sir? Agsipod ta sikat ti champion. Rumbang lang nga sikat ti mapili a makisalip iti Olympics. Makaungot na mawag ti amo tayo. Agimpake tayo kanumot iti prutas. Tapay, amakaungat. Takmawatan. Awamot basol tayo. Apay, kinan tayo ay dagiti prutas kat saan mat. Tiyatap ko. Naabak siguro ni Mariaw isong agpupudot. Amang ano pang ipapasan na tayo manan iti pungtot na inton sumangpal. Eh, lakit di Nagmading amin ti ugali ti amo tayo. Nangabakak nanang. At danto ka nung itid akas gungunak kunan ni sir. Kat ni Mario, makapan ka di iti Olympics, ako na ti inana. Naabak mo't ka no? Kano? Apay, di mo nakita. Saan ka di nga agkakadwa kayo? Sa bali nga min tinakaangayan ti maraton, nanang. Sa bali mo tinakaangayan ti chess. Sapay ninamnama ti inana, ang makapan ti anak na iti Olympics. Kaya't yo ka di ang makapanak iti Olympics, nanang? Pangalaan tayo mat ngay iti aramatem. Adda ka nun dagiti agi sponsor, nanang? Isagot ko kan katibaligik, Sally. Apay siya ti pangisagutam. Saan ka di arumbang ani nanang mo? Sana ka nagbalin nga atleta. No, sana agapukin ka. Utang ko kan kati amin. Ay, sus! Kaya't ka lang matatulungan. Napatag ka ngamin, kas gayam ko. Sikati kapatgan kanyak. Sikati kapatgan na gayem. Kablaawan ka, tasi ka kano ti mapan iti Olympics. Bernard, nakasaritak ti coach ti basketball. Aginsayo ka kanong ag-basketball. Kasanon ti maraton, sir? Nalaing kan ngagtaray. Kanayon kamit ngag-jogging. Ta kanayon ka ngagtaray ti kapambantayan. Iso amay mayat manhen, no lumaing ka ngag-shoot. Kahit kuno ti ag-basketball, sir? No lumaing ka iti basketball, ado ti kompetisyon ang mabalin mo apakisalipan. Sige man nga rod, sir. Padasak man mat ti sa baling ay ayam.
Anyan tungata ti pagbanagan ni Bernard. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti tuloy ti seryetayo itaalawas anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.